Thangthang niphai nerkep arni West Karbi Anglong Paklo Hingarleng Noren Tokbi Gaonbura methang ahem along sining recho kachethok pon. Karbi Honghari anim lake hokpet angthon kangthim pinak apotsi phisar phusar ongni ingjir phili loksar nisar atum tirim mandet aphi ta kachingki avarsai kelong ke chojun mati sining recho kachethok pon ahut helo. Lasonsi Noren Tokbi alangli ta sining recho chethok ponsi habe haren ongni hu ingjir phili kheime ratdet pen labangso along pen chardom chardi ponsi okjor okme rakom rani pen cheron chebak pon longlo. Kurusar Sarsing Tokbi kacherapdun atum Kurusar Joysing Tokbi, Noren Tokbi, Rensing Tokbi lapen Rajen Tokbi, Sonjoy Tokbi, Kumsing Tokbi alanglitum pensi pachun ponlo. Nokbari kong habek akehai Longsing Tokbi ahin pensi rakom rani cho jalin ponlo. Kacharkli atum vomut vokan anta mesen me-et pusi Kurusar atum ahin pen than pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong.